Manso mlembe wankulu wa chipani cha DPP amene wanja lero unanunkhiza kuti mwina akhala kuyankhula zotani? Ya zona mwina mpendezo chepa zapita na malomba omwe ndi neneri wa chipani chimenechi komanso ndi neneriso wa mtsogoleri wakale wa dziko lina Professor Arthur Peter Mutharika anafotokozako kuti mwa zikulu zomwe zikambidwe muno kukambidwa zokhudzana ndi kayendesedwe ka chisankho zokonzeka za chisankho chomwe chichitika pa 16 September. Anafotokozanso kuti zina zomwe zikambidwe muno mukambidwa zokhudza ndi nkhani yomwe yachitika kumene zokhudza ndi IMF kuchoka kwa dziko muno kuti IMF paja mwina amene sanatuvere koma IMF yasamuka malai muno ati padakali pano sabweranso mpaka na mwina after chisankho. Atakambira anwake kugwirizana kuti mwina zomwe zikuchitikazo pangubani mota anakambira kuti mwina ambe kuimitsaka ithandizo lawo kudziko lino mpaka na mtsogolo muno adzakambiranso fundo zina za nyuwani ndi zimene zosatizika muno. Atakambaso zina zokhudzana ndi ziwawa zomwe zikuchitika mukhudzana ndi chisankho ndi zina zomwe zingatero. Mapeto kwa zonse akuti tikhabe ndi mwayo tikhozofunsa mafunso kuti mwina ngati pali mafunso mlinga zomakambazo kuti mwina nkhaza kupanga clarify kuti amalayo amvetsese kuti zomwe zimachitika muno ndi zotani. Mwina fundo zikuzukulu ndi zimenezo kayendesedwe ka chisankho mbali imene amataka ambapo ndi adzafotokoza mbiri ndi amene ali ngati mkulu woyendetsa chisankho chipani cha DPP Mai Jean Matanga anakhala koso commissioner oyendetsa chisankho mbuyomo amakamba kuti amene angafotokoze kumbali kukhudza ndi IMF mmene magwira ntchito imene achokera dziko muno akambondi olemekezeka mwanamveka amene ndi wachiwiri wa chipanichi mchigawo chakumwera ndithu mwina Malawi ayembekezere zimenezo zokuti zikhoza kuchitika. Akakasi koyamba mwina chaka chino ndikoyamba mwina kukhala ndi msonkhano wa atolankhani ku nyumba ino koma chaka chatha atolankhani akhala kubwera kuno amayankhula nkhani zosiyanasiyana akhala makambako mwina kudzudzula mwina mmene zikuchitika mdziko muno zokhudzana ndi kayendesedwe ka chisankho nkhani yokhudzana ndi ziwawa komanso mwina kayendesedwe ka chuma. Nditimve pano kuti mwina mfundo zenizeni zikuluzikulu zomwe zingabwera pa fomu zomwe afotokoza ndi zotani ndithu zake. Ukaona chipinda muno pamene udikira kuti mtsogoleri amene afike mukuoneka kuti mayina onse achipani chimene chamene timawadziwa bwino alimo kapena kuti akuluakulu ambiri achipani chimene chalimo mwina zimalimbikitsa motani anthu atsogoleri choncho akabwera pamodzi zikuoneka kuti chipani chimenechi anthu onse adakalipo? Yes, tikaona ndithu kumakhala pa area kumakhala pa constituency kana kwa Central Executive Committee tiwana muchipinda mwina akuluakulu sa Central Executive Committee amene amakhala kumina ka 6-7 achipani chimenechi ali ngati ngakhale kuti mulini kuti mwina ndi awiro so professional wachiwiri kwa mtsogoleri chipanichi mchigawo chakumpoto Jabahango mulibe komanso wachiwiri wa chipanichi mchigawo chakummawa Blood Saka mulibe somo muno ndi amene amakhangati ndi akuluakulu Central Committee koma akuluakulu achipani zonse alimu mungu na foto zakale chigawo chapakati chatsogozedwa ndi wachiwiri wa chipanichi kangata komanso kumwera mwanamveka komanso kuti mtsogoleri otsaboma zipani zotsaboma George Chaponda alimo munonso ndithu komanso Secretary General wa chipanichi komanso mkulu wa achinyamata mu chipanichi Norman Chisale nawo salipo mpanonso kuti mwina atha kukamba nawo fundo zina ndi zina posachedwa pa ndithu akhala kuona kuti akuluakulu amene ndi amene akhaso ngati kuti ndi amene akhala kuyenda ndipangisa misonkhano omwe chipanichi nkuthekadi kuti tikhozongopanga kuti chipanichi ndito chipani cha DPP lero chini chipinda muno ndithu. Mina manong'onong'o amamveka kunjako kuti ayi mina tiyembekezere nkhani yokhudza alliance kuti ikhoza kukambidwa koma mina wanenera muja kuti pakuoneka ngati pa list ya matopic amene akambidwa tsiku layo palibepo zokhudza alliance. Sana nene wiki yatha yanokomanaso ndi akuluakulu bunge la paki komwe atatisa kuti zokambirana zokhudzana ndi mgwirizano ndi alliance anakambidwa ako ndipo titafunsa komanso ananena kuti Secretary General chipanichi amene ndi amkhitho ndi akuluakulu na chipani ndi amene atsogolera zokambirana zimene za alliance zo ndipo ananena kuti alipo ndithu iwo amene kuti kuchoka pano zafika September nthawi yayitali kuti chine chonse chitha kuchitika. Afuna kuti akamatenga anthu oyenda nawo pandale akhale kuti anthu amvana nawo agwirizana nawo apangapanga zonse zofunikirazo kuti azikhala kuti anthu akuyenda limodzi opulumutsa Malawi osati afuna ayende
ndi anthu zajera anagwisa chira mame usafuna atenge mapati nazoti akhana wajera koma amene azikhala kuti ali ndi cholinga choyenda nawo limodzi moti amati aya Malawi akhale odekha kuti tikapita tsogolo kamadani nabe koma chomwe chinatsimikizadi kuti sayenda okhayenda ndi anthu ena akamapita ku chisankho cha pa 16 September. Ukaona kuti tasala ndi miyezi 3 kuti tifike ku chisankho mwezi wa September nkamaiona nkhani kuza Alliance mbuyo mujana nena kuti yayi Alliance chaina kambidwa inapangidwa kupanda mwina kusata malamulo miyezi 3 yasalayi kwa iweyo kuona kuti mwina zimene zizikuchedwa kapena kuti zili within time. Kongoti ngasi anthu anda ali mwina ndi medi maganizira ife timakhazi zosiyana iwa kumayona ngati mwina anthu anda ali osati ngati adipo kha mwina zipande zosa kumayona ngati nthawi ndi ambiri koma kwa munthu ngati ine kuti wina wakumudzisa amene akuyenera kukhala ndi chithunzithunzi kuti azamuvotera ndani kuti mwina Alliance zikhale ndithu ndi impact yaikulu zimafunika kuti anthu ajatenderabe nthawi imodzi nthawi yayitali akanakhala ndi miyezi mina 3 follow kumene olopano pati mene mwina mapati nadziwa kale awende ali modzi anthu akhala ndi chithunzithunzi kuti apanga chifukwa anthu ambiri pena pake ngwachotsaka nthawi kochepa Malawi kwambiri Malawi kuna anthu ambiri ndosaphunzira kuti muzango muchosa kuti Yohana apanga Alliance ndasalima pompa Yohana apanga Alliance ndasalima kuti anthu owatsatira Yohana azavomereze kuti kupita kwa salima zimafunikabe kuti pakhale kanthawi kakatali kuti mwina wakonzekerese sindikudziwa ngati miyezi olo chibwenzi chimene ndimafuna kuti ati mudziwane bwino musanalowe mbanja mudziwane kuti kodi wenzanga amakonda chani nanga amakuya ndi zeti nde mafuna kuti mukhaenza zingapo kuti anthuso ngati makhaso mantha ndi zina zopanga zamanong'ono zokhudza ndi Alliance akhale ndi nthawi yoti zimene zazitani azichotse kuti ngati anthu Alliance ikhale ndi mphamvu zake zikuyenera khala ndi anthu amene amatsatira mapatinaziwo ndisakuyenera kuti mu Alliance mujangopita sogolo yazipani ukha kwasiya mapatinazi awo kwasiya masapota awo mbuyo kupanga kuchedwa Alliance kupanga kuli ndi vuto lonena kuti ngati anthu ena angakhumudwe mamembers ena angakhumudwe ndi Alliance zipaniza zili nthawi yochepa kwambiri yotha kuwanyengerera ndikuti awapange convince nokupanga waira atapanga nthawi itali zikhozo dziwa kuti awakwenda ndi awo ngati ena akhumudwa atakwako paso ndikuenda nawo limodzi koma anthu andale ndi njira zawo zopangira zinthu zawo ndikudziwa kuti mwina pamene papa zosadzika m'malo mwawo kuti zikhala bwinobwino ndithu ngati mwangotipeza kumene zinanga ndi Isaac Salima ndi minzanga Yohani Simon tili kuno kumangochi ku nyumba ya mtsogoleri wakale wa dziko lino apita Mutharika komanso mtsogoleri wa chipani cha DPP amene nthawi nayo sakhala kufika mchipinda muno kuti ayankhule kwa atolankhani komanso ku dziko lonse amene mukutitsatira kuchokera pa wireless yomvera ya Times pa Facebook page komanso pa kanema wa Times tili kuno kumangochi ndi nthawi nayo yonse Mutharika akhala kufika mchipinda muno kuti ayankhule kwa anthu amene asonkhana malo ano ndi oyankhula chipani cha DPP Shadrack Namalomba kuti nawonso mnango tipasa chithunzi ana Malomba muna lero tiyembekeze zotani lero tu Amalawi ayembekezere kuti mtsogoleri wathu His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akhala akuyankhula nawo pa zomwe zikuchitika mdziko muno mwakhale zochitika zambiri mdziko muno zosakhala bwino zochititsa mantha zinthu ngati zimenezo zimeneno a president afuna kuti ayankhule ndi Amalawi ndikalimbikitsa kuti asataye chikhulupiriro pomafika pa 16 September mwina mavuto amene amene tingakhale nawo koma kuseri kwa 16 September kuli zabwino kumeneko ndi yangoyembekezera ineyo ndisatsekule thumba limeneli tidikire kuti a president anena kuti bwanji ndithu zikuoneka kuti nkhope zonse zimene timadzizola za chipani cha DPP mwambiri zili muno chipita muno kupereka support solidarity kupereka support chifukwa zimene Amalawi akumana nazo pano sungangokhala ku nyumba nkumanena kuti ayi ku nyumbako basi tizionera pa makanema ayi kuyenera ndithu kubwera pamene mtsogoleri wathu akuyankhula ndi Amalawi panga support chifukwa maona atsogoleri athu ali wa secretary general ma vice president athu onse komanso akuluakulu a Central Executive Committee ali konkuno ndithu mina ngani imene anthu amakambanso kunjaku kuti yokhweza nkutiza lero timva tidikire ndani kuti thumba la tambere imene singamasule posachedwa pa president akhala kubwera posachedwa akhala kubwera ndithu ndiye noti adikire mwina mwake 1 minute panopa ndi akubwera usadandaula Malawi president uja akubwera ndipo posachedwa akhala kulowa mchipinda chino akhala kuyankhulana nanu inu mungokhala pamenepo ndikumationera zonse zimachitika kuno mumve kuti
His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika watitengera chani ndito tia mwananso kateke amene onda Shadrack na Malomba amene amayankhulira chipani cha DPP kuti yankhula kuchokera kuno kumangochi kumene tikudikirira mtsogoleri wa chipani cha DPP komanso mtsogoleri wakale wa dziko lino Peter Mutharika nthawi yonse akhala kufika mchipinda muno kuti ayankhule tikudziwa zoti mitima ili jokojoko kunjako kuti kodi mtsogoleri ameneyi lero ayankhule zotani tikudziwa zoti munthawi ya chisankho ndiye pali zambiri pali nkhani zokhuza mwina ziwawa zimene zimachitika pali nkhani zimene zokhuza mwina bungu loyendesa chisankho mdziko muno kuti kodi ndondomeko kuyenda bwanji komanso kodi nkhani zokhuza mgwirizano zonsezi zomwe zikumanga nthenje pa zokambirana zosiyanasiyana choncho kumenanso lero nkhani zina zingati zimenezi zikambidwe ndiye tidikire nthawi iliyonse mtsogoleri wa dziko lino amene wakale wa dziko lino Peter Mutharika akhala kufika mchipinda muno ndi mzanga Yohani awa amene timacheza naye Yohani mwina Mutharika kudzakhala kuno kumangochi kuna wali panga bwanji connect ndi anthu mwina anchigawo chino cha ku Eastern Region mwina koma sana kuona kwanga sana one kwambiri za chilendo kwa iwo chifukwa kuti mwina tikati tionetsetse kuti munthu kuti support mwa kumangochi kuno ana apatsa pa chisankho cha 2019 anapeza mavuto kwambiri posa candidate wina aliyese kunoku sonyeza kuti ndizonena kuti iwo kunokudu anthu analandira koma anakhala kuno ndi mudzi amati mwa Kisigere komwe ndi ku group Michesi amacheza kubwino ndi anthu timangomva mwina kubaya kuti dede anatuluka anaenda amatuluka panja basi mwina koma ndi anthu ndi mwina anaenda zifukwa zawo koma basi ndi kunyanja wakhala kunyanja pepa bwino inali nthawi yoti analaya kupuma ndi mwina siza chilendo kwenu ndithu baba anthu mwina ochokera mbali yako namawatenga ngati kuti mmodzi mwa iwo several times ndithu ndakhala ndiona kuti former first lady amazeka kuti mwina apita mtauni moja agula zinthu pomwe pathu pa zinthu misika umva kuti anali pamaliro akachitika nyumba zoyandikana zino akucheza namwe akhati maukwati zochitika za kuchali chikuja I think anazipanga blend wokhayo kuti basi feyo ndi fanthu akumangochi kwa Kisigere ndiye mponda sindikudziwa kuti zimene zozonga zingakhale ndi zifuka zilose za ndale koma basi anthu ambiri amasankha amene akokhala basi monga dziko lino ndi dziko la ufulu atasokana kulikonse ndithu mbuyo muja kunoko kumadzika kwambiri mwina ngati kuchipinda kwa chipani cha UDF pano mwina iwe ngati munthu amene makhala kunoko ukaona bwanji kuti background DPP inamanga mizu kwenikweni mwina inatha kuchosa chipani cha UDF chimene chikadziwika kuti Eastern Region ndi yawo no panopa zimene zozo sitinganene letu aizeke zaka 5 ndi zambiri zomwe zinachitika 2020 kuzafika panopa sizingakhalenso chimodzimodzi mnene monera ine chipani cha DPP ndi chipani cha UDF amangokhala ngati pachisuweni anthu makhala ngati pachibale bwinobwino zinthu zake masapota ake amakhala omwe mphamvu zake zimakhalanso mwina zofanafana makamaka kunoko kumangochi olosidikapita kumajenga ndi kubalaka ndi pena pake zimatha kuvuta kuti udziwe kuti pa ground ndipo wamphamvu ndi ndani pakungoona chabe mmene kukhalira misonkhano pokhapokha mwina patakhala kuti pachitika chisankho china chake utakuona kuti awapeza mavuto mwakuti koma zochita zawo mwina ndi mmene amakondera kuno zimakhala zofana zimavuta kuti kungoganiza mungoona machitidwe anthu amene apangira kuti udziwe kuti mphamvu ndi ndani ndithu nditi makamaka chakuza kuti mwina zipani zikuza zote pa 50+1 kuti zofunika kuti zichite mgwirizano tinena kuti kwasalako nthawi yatha kapena idakale nthawi ilipo ndizofunika ndithu kuti koma zikhale mwachangu ndibwerese kuti anthu apange mwachangu kuti otsatira zipanizo avomereze otsatira chifukwa mgwirizano uja ndi atsogoleri ngati mmene taona ali munowa amene wakuyimira mwina anthu amene amasapota chipanichi kandi 1 million kandi 2 million amene amasapota kunjalo ndiye ngati awakupanga chigwirizano ali munowa ndi chipani china chake chomwe iwo akuchiona kuti chayende nacho akuyena kuti chiganizo cha mgwirizanocho chikhale chokomera anthu 1 million amene amasapota chipanicho ndiye ndinanena sapaja kuti zofunika kuti akamapanga zikhala ndi nthawi yonena kuti akapanga mgwirizano uja akhala ndi nthawi yokwanira yobwerera kumudzi ndikuyankhula ndi anthu ndikuwauza kuti ife tapanga mgwirizano ndi awa pazifukwa izi ndipo tiyenda nawo munjira iyi phindu lathu mgwirizano ndi ili awonso phindu lanu mgwirizano ndi ili cholinga chake tikufuna kuti amalawi zikuthekeni izi ndi nthawi itokhala yambiri itokhala yochepa malingana ndi mmene ma strategies amali nawo pasi malo mwake kuti adzafikira banja anthu awo chifukwa
chifukwa pali ulendo wina umati ndikuenda ndi gulu liweka umadzango zindikira ndiweka chitika kuti inali ndi awatu kumbuyo ndimenya banja nyamata simunalowelere peza kuti zinthu munali nokha mwina simunatuza kuti kodi kupita kundikundewu kapena tukakolola chimanga ndiza choncho ndithu. Tinamva kompano chipani cha DPP chitalengeza kuti amene agwa ma primaries asayimenso pauka akangatanga ime pauka ndi kuti atuluka mchipani chimenechi. Tinaona ma MP ena anayankhula Mosa akondwa ndi ganizo zimenecha komuna iweyo kalitenga ganizo zimenecha likozaka labwino kamene likoza kaloipa pamene tukira chisankho chimene popeza mwina chipani so chikufuna anthu. Kutena zoona I think zipani zambiri mdziko muno ma primaries aulendo no avuta apita kwambiri kuphatiza koso adimi kuno kumasezerano zina zimoneka kuti zomwe mene maganiza ndakhoza mayendetsera ndi mmene zayendera sizimene zilili ndi kwa anthu amene mwina sana khutisidwa ndi zotsatirazo kumapanga chiganizo cha manenga ndi mmene mphamvu zawo mena kuziona kuti aferele ndi mphamvu mwina ineyo mapalama sinakhoza omwe ndikapita pa ground ipa amene amusankhayo amene amusankha kuti akamene chipani ndikamugwetsa ndi zimene zimakhala ndi kubwino ndi kuipa kwake. Kubwino oyamba umakhala unena kuti mwina usiyaja ngati ukamba za president mmodzi ndi kuti president aende mwayo otani opa koma wina yangatoa nyanyala kuti mwina so safuna so kupereka so support kwa president zimatha kugawa mavota chani ya Japan komanso mwina ngati chipani chinaenda anthu 100 wa support ndi anthu aja amina mbana anthu awira malimbirani wina kuzotenga 40 wina atotenga 45 wina 55 mona ndi kuti ngatanepo wina 600 o 6000 amene ndamene ngate amathakuya chabwino mkaona mchituzimu komanso amene mutisatira pawede mtsogoleri wa chipani cha DPP komanso mtsogoleri wa kale wa dziko lino apita Mutharika afika mchipinda muno kuti ayankhule kwa atolankhani ndi ndikuperekeni kwa amene ayendese mwambo umenewu Shadrack na Malomba. Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, the former President of the Republic of Malawi and President of the Democratic Progressive Party, the Secretary General, Honorable Peter Mukito, the Vice President, Central Region, Honorable Alfred Gangata, the Vice President, Southern Region, Honorable Joseph Mwanamveka, the Leader of Opposition, Dr. George Chaponda, the Director of Elections, Honorable Dr. Jean Matanga, the Director of Youth, Honorable Norman Chisale, the Administrative Secretary, Honorable Francis Mpepo, the National Organizing Secretary, Honorable Sami Suleiman, the Regional Governor for Southern Region, Honorable Nchacha, and also the Presidential Advisor on Organization, Honorable Chipungu, and all dignitaries that are gathered this afternoon. Good afternoon. Chakomera a Presidenti to Professor Arthur Peter Mutharika kuti ayankhule ndino amalawi lero pazimene zikukhudzani kamaso zimene zikutikhudza ife Malawi muno mavuto amene tikukumana nawo. Ndiye mosataya nthawi mundilole kuti no tisanambe mwambo umenewu ndiyitane olemekezeka Honorable Chipungu kuti atike m'manja mwa Mulungu kuti mwambo umenewu uyende bwino. Bwana mundilole kuti ndayitane Honorable Chipungu. Siko mukambiri bwana. Of our people, rich and poor, young and old, famous and unknown, may you pour out your spirit upon us and cleanse our nation of fear and hatred. Fill us with compassion and peace and thirst for justice. Give our nation a new beginning in your grace through Professor Peter Mutharika, the incoming president. With this I pray to you, God. Amen. Amen.
tikuthokozeni Honorable Chipungu chifukwa cha pemphero limenelo mmene nnafotokozera muja kuti mwambo uno ndi mwambo umene a president athu amene so ali a president opuma dziko lino His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika amene timachula dzina kuti adati akufuna kuti atiyankhule ku mtundu wa Malawi tonse. Ndiye mosataya nthawi ndi apatsire iwowo ndayimike kapena ndayitane kuti no akuyankhuleni ndiponso atilandire malo ano ndipo akulandire nonse Amalawi amene mukumvera mukutitsatira pa masamba osiyanasiyana. Ine ndili pano ndikukhala Masters of Ceremony zinanga ndine na Malomba amene ndine National Publicity Secretary. Tikudziwa kuti mukutitsatira ngati enanso mwangolowa kumene mukutitsatira mwambo uno ndi wa DPP pamene ya President athu Professor Arthur Peter Mutharika akuyankhula ku mtundu wa Malawi. Tikumvekera pa masamba osiyanasiyana, tili pa Times, tikumvekera pamenepo pa Facebook, pa TV, komanso pa radio, komanso tili pa tsamba la DPP Facebook, tikumvekeranso pamenepo. Komanso anzathu azodi yake akutitsatira nawonso akutitsatira panopa akuperekanso uthenga ngati omwewo. Komanso matsamba osiyanasiyana tilinso ndi malipota osiyanasiyana amene ali pano amene so akutsatira mwambo umenewo. Kuti satayi nthawi kwambiri bwana ndikuloleni tsopano, this is your time to welcome the reporters that are here, but also to welcome everyone who has joined us and who is following us on the various media platforms. Your Excellency, sir, this is your time. Thank you. The program today, I decided to call this meeting so that we can talk to the Malawi people about the problems that are happening in this country. What I'll do, two things we're going to talk about. First of all, the violence that's happening in this country. And secondly, attempts by some people to create conditions that will make it impossible for us to hold a free, fair, and transparent election. So I'm going to talk about those two things. Now, the procedure this afternoon is, first of all, I'll ask the Vice President for the Central Region, Honorable Gangara, to speak, to explain to the Malawi people what happened last Sunday at Imponela. That'll be followed by also a statement by Honorable Chisale, Director of Youth, who also explained what happened at Imponela that particular Sunday. Because there have been statements by senior members of the Malawi Congress Party, which I think are very irresponsible statements, implying that actually this was staged by DBB itself to attack itself. I think it's the most irresponsible attitude and really is totally unacceptable. So what I'll do today, after Honorable Josiah has spoken, the Secretary General, Honorable Peter Mukito, will talk a little bit about the election, the whole terrain that exists today with respect to the coming elections, and then after that, Honorable Jeannie Matanga, the Director of Elections, will give us some of the technical aspects, what's happening with the process, the electoral process that's happening or has happened so far. I've also invited Honorable Manamveka, our Minister of Finance. I'm sure last minute, just a few hours ago, I apologize for that, but I thought I want him to speak about what happened with the extended finance credit facility of the IMF, an extremely important event that has happened. I don't know if Malayans know the implications
what has happened, but it's very important. I think if you look at that statement very carefully, I'm sure Joseph will explain it better than I can, a modern economist. But implying there that we're waiting, we're not going to give you any support until you have an election. That's what they're saying there. And they're saying it very clear, you better watch, who you elect. If you elect these people again, we're not going to give you any money. It's very clear. The message is very clear. So I think it's a wake-up call to Malawians that will have a very, very serious situation. That never happened before in this country. We had the ECF, which they decided to cancel when they came in 2020, simply because we had negotiated that extended credit facility. Since then, they've failed for 5 years to negotiate a new one, because they've failed to come up with policies that are acceptable to the IMF. Anyway, Honorable Mwanamvika will explain that better than I can. After Honorable Mwanamvika, then I'll speak. I'll give my remarks, closing remarks, and then there'll be a question time, and then we'll conclude this event. So once again, let me welcome you all for coming here, and please feel at home. So Honorable Gangada, you can take the floor now. President, ndinto mubara nswalero mutaona kuti zinthu zikule mu Malawi, munaona kuti mtundu wa Malawi udziwe chombo chenjeni kwambiri kumene tukuchokera Central Region, kumene kuli mavuto ambiri, mmene akuchita anthu a MCP nkhanza zosiyanasiyana kwa anthu adzipani. Ndiyankhula kwambiri zimene zikuchita ku Central Region, komanso zimene zinachitika pa la Mulungu lapitali pa 11 May 2025. Tinakonza msonkhano wathu kukapanga kuntchisi umene tinakonzekera kwa kanthawi ndithu. Tinanyamuka kupita kuntchisi nthawi yabwinobwino ine chamma past 1 timafika kuntchisi around 3:30. Tinapanga msonkhano wathu wabwinobwino, msonkhano unatha around 4:30. Timanyamuka kuntchisi kuti tizibwerera ku Lilongwe, koma tili pakati pokuti tizikonzekera tizibwerera, tinadzemba kulandira malipoti onena kuti akonzekerani pamponera afuna kupangani chipongwe. Ndiye ife sinachedwe tinakhala pansi ndi Deal of Youth ona Bujisale ndikuti panga verify information amene ngati alolondola. Ndiye tinapanga verify kupeza zinthu zolondoladi. Tinafika tinayo kudziwitsa a police apantchisi office in charge tiyesa chombodzo. Tinayimbira phone and iwonso anapanga so confirm kuti ndizoona ali zimenezo na feso leva zomwezo kuti afuna kupangani chipongwe pamponera ndipo anthu achinga njira zonse. Ndiye tinafunsa chochita, analuza musanyamuke kaye mudikirire. Tinadikira pa Pima filling station kwa almost 2 hours kuti atipatse direction kuti tiyende bwanji, poona kuti tinali ndi masapota ambiri ena amene ayende nawo especially azimayi amene amatsatira kuchoka ku Lilongwe, komanso azibambo ena amene amaliperekeza, poona kuti anthu amene ngapereketse. Ndiye tinalonda chabwino tidikire apolisi. Ndi apolisi aja tankhwana mafoni aja anapeza kuti anatiyankha kumponera kunena kuti kumeneko kuli bwino, zonse zili bwino, titha kunyamuka. Koma tili funa zinyamukanso anadzambanso foni kuti yayi
musanyamuke panopa anthu aja achinga magalimoto komanso ambaphwanya magalimoto amene akudutsa musewumo, komanso amanga madubuloko awaphenso mateyala. Tili pakati pa zimenezo kunadzabwenso mafoni ndikunena kuti pabwera anthu afuti pamponerapo musamale. Ndi foni imeneyo inabwera kudzera mwa National Director of Youth amene ali Anomaly Ngisale. Ndiye tinagwirizananso kuti apa nkufunika apolisi atiperekeze. Titabwereranso kwa achiumbudzo amene ali office in charge apa ntchisi, iwo anaona ndi chabwino kuti atipatse police escort, koma atafunsa mabwana awo kwera 30 anawuza kuti palibe chifukwa pasani police escort. Tapatsa escort ngati ndani iwowo amene waende olo asinthe njira ina akazungulire chakumalomo kuwatukira kwa Santhe kupita ku Lilongwe. Ndiye tinagwirizana kuti ifeyo Malawi ndi wathu, teni ife nyamuke tidzipita ku Lilongwe tidusansa omwewo tione kuti chikendi chani. Ndiye National Youth Director anadzembaso phone ku area 30 kwa Director of ID Madam Jesse Nyolongo amene nawo sanafufuza anatsikimizira kunena kuti china chilichonse chili bwino ndipo ife tinyamuke. Tinanyamuka kumapita ku Lilongwe kudutsa msewu umenewo wochoka pa ntchisi ukafika Mponera watala waukulu. Tikuyandikira pa bridge ya Mponera anadzadimitsa anyamata ena kuti mukupita kusiku bwino anthu akonzekera ndipo amukana chipongwe. Tinayimali konvo yonse ndikukambirana tiyayembe sufuna polisi anena kuti yayi zonse menepo zili bwino dutsani. Ife nyamuka poona kuti apolisi alitsikimizira kuti china chonse chili bwino. Titango oloka bridge kuti tifuna trading ya Mponera pamene adzamba kuona miyala kuti amba kutigenda chigulu pakubwera tikufuna zifika chapakati pa Mponera chapa mashop ndi pamene adzamba kuti pakati pa magalimoto athu amene anali mbuyo pang'ono kunadzalira sound za futi mmene timadzachewuka kupeza kuti magalimoto imodzi yapita kutchire ndipo yayamba kuyaka. Tinadzayima tonse pa msewu paja ndikuyamba kuona kuti chikendi chani. Tinadzapa sound za futi zikulirabe. Ndiye mwachisomo cha Mulungu tinadzaona kuti Honorable Director of Youth nawonso analinso I think ndi futi yawo pamene anadzaliza kupeza anthu yanawathawa. Ndipo adzatuka mawu kuti anthu akonzeka nawonso ali ndi futi. Anthu anathawa kuyamba kulowa ntchire. Kenaka ife tinayamene paja kuyamba kuyang'ana galimoto ija kuti mwina tiyese kuzimitsa zimene sizinatheke mpaka galimoto ya Toyota Quantum ya Nyuwani imene inapsira omwepo chifukwa choti anayombera pa tanki ndikuyaka. Tinaona ndi chanzeru kuti tikapanga ripoti ku polisi chifukwa polisiyo anatifotokozera kuti zonse zili bwino. Tinanyamuka kuti tikapanga ripoti ku polisi. Titafika pa Mponera polisi tinakumana ndi AOC ama Mponera polisi ndipo tinafunsa kuti mali zonse zili bwino chifukwa chani takumana ndizi. Ananena kunena kuti yayi ife sitimadziwa, koma kafukufuku anatiwauza pa Mponera kuti iwo AOC a Mponera polisi anawuza anthu atseke mashopu chama 5 o'clock. Mwatsoka ilo magetsinso pamene pa Mponerapo panali mdima kwambiri. Ndiye tinadabwa kuti ngati iwo amadzionera kuti samadziwa china chilichonse komanso pali bwino chifukwa chani amakauza anthu kuti atseke mashopu 5 o'clock. Tinafuna kuti represent statement tili konkuja kunadzabwera tsopano zigawenga zimene timazithawa kuja kuyamba kugenda mene paja kuyamba fa kutimenya. Ife tinathawira mkati mwa polisi. Kenaka tinayamba kuthawa kunyamula magalimoto athu anthu aja anaphwanya polisi ndikuyamba kumenya ndi apolisi. Zigawenga zija ife tinasintha njira kuona kuti pano wambika nkhondo
ngati anthu ambophwanya office ambomenya polisi isatikhudze pamene nawonso apolisi ambothetsa magalimoto awo ndi ifenso limodzi lomwe limodzi kusintha njira. Titasintha njira kudutsa kwina tinapenso mene kosa amanga solid block mwamwayi tinathamangitsa anthu aja ndikugwirapo mmodzi amene tinakampanga handover ku Longo polisi. Mwachidule ndimene ayendera, koma izi sikoyamba kuchitika Central Region nkhani ngati zimenezi za ngozi zonchozo. Ndikumbukira kuti pambowe panachitikanso nkhani ngati zomwezi pambowe filling station zimene anthu a DPP ankafuna kuti apange dipiti wawo ayende pa redi yawo ya chilungamo komanso ya chikondi yosafuna kulimbana ndi anthu. Kunapeza kunabwera zigawenga za zikwanja zimene zakhala zikutema anthu mulilongwe komanso amene akhamulephetsa munthu afuna panga mademo anyamata a Malawi Congress Party. Anthu aja anajambulidwa zithuzi ndipo pena paliponse anthu odziwika, anthu kapanga ripoti ku polisi mpaka tsiku la lero anyamata chipani cha DPP analusanso magalimoto awo ndalama za nkhani chifukwa cha anthu ankhanza anyamata ochoka ku Malawi Congress Party. Palibe chimene chitika mpaka tsiku la lero tikunena pano, palibe anthu amene amangidwa. Nkhani zimenezo sidziwa kuti zende mtundu wanji. Kuongezerapo palinso nkhaniso imene sinachitikanso ku nyumba ya malamulo imene ma MP athu anali ku parliament anapangidwanso chipongwe ndi zigawenga zomwe zija. Mpaka tsiku la lero palibe chimene chachitika, tingopeza pamangidwa chipongwe ife anthu a DPP. Funso nkumati kodi anthu ife tikhala moyo umenewo wozikhala mamenyedwa nthawi ndi nthawi, kodi chipanichi kodi ne dzikuli ndile musipirokha amalawi ife silikhudza? Kodi ifeyo tinene kuti tizikhala moyo othawathawawo? Kodi nanga anyamata nathu ife achipani amene apanga control kuti musamange nkhondo monga Professor Arthur Muthatha president athu amatiphunzitsa kuti zikhala anthu achikondi komanso anthu amtendere tisamange chipongwe anthu mmene akupangira anthuwa achima cha MCP tidzakhala njo mpaka liti amene akulepheretsa kuti anthu asamapange misonkhano yawo tupanga zinthu zina. Komanso ndimafuna ndiyankhulenso kuongeza menepo kuti zimenezi zikudza komanso ndikutsikimiza kuti zikuchoka kwa anthu a MCP. Mwachitsanzo masiku apitawa mayuka apitawa ona bwe Chimwendo Banda ankamangisa msonkhano wa kusalima umene anayankhula poyera pa msonkhano ndio maklipa amene alipo kunena kuti kuno kabwera anthu a DPP musamvere akwabwera zinga zawo za moto zomapanga boom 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 ameneyo musamvere, ndipo amene akuona ngati akwenda mwamba kumayendayenda pansi ndipo zimenezo asiya. Ndiye nkuona kuti after adankhoza Chimwendo ife longa msonkhano ku Chisi tikupangidwa chipongwe mamponera zikutsikimiza ndi mawu amene ayankhula Chimwendo kunena kuti ife tikuyenda mwamba ndipo atipanga chipongwe. Komanso kuongezerapo Achimwendo sayankhula mobisa amayankhula ndithu kunena kuti ife DPP athanafe. Kuongezerapo Achimwendo akhala akunena mafumu a Central Region achichewa amene akhala apita ku State House kumene akhala makamba zosiyanasiyana ndi mafumu, koma ndingonkhula nkhani pang'ono yatake yomweyo imene akhala amayankhula ndi mafumu a Central Region kumawuza kunena kuti pano abwera kamwana kachinyamata kachichewa kamene kafuna kugawa mtundu wa chichewa, musakamvere kameneko akuti kakudedza ife thanako ndipo kalibe mtunda. Zimenezi Achimwendo atautsimiza lilipo tsiku limene ndi mafumu akudedza amene anatifotokozera panalinso Honorable Chinkhondo MP wakudedza ngati adafuna umbulu umene ulipo ndi mafumu onso alilere kuti athawanga confront, ndipo anawayankhulira kuti ngati mwalephera ndi dziko ndi bwino musamanga atake anthu, munthu ena aliyense ali ndi ufulu osankha chimene akufuna. Ndipo mawu amenewo anayankhidwa kuchoka kwa mafumu a Central Region achichewa. Ndithokoza kwambiri mafumu a Central Region amene akuzindikira kunena kuti zinthu zikone muno Malawi nolife ya mafumu kamene ife ya chipani cha DPP koma chifukwa cha yokha kuti alephera kuyendetsa dziko. Ndimafunanso kuti ndiyankhulenso pang'ono nkhani ya ataki imene kuchitika muno Malawi, nkhani pang'ono ngati ngakhale sikukhudzana komabe ndifotokoza. Kuno tinafika ndi abusa a CCP Ankhoma Synod anadzabwera kuno ku Page House anafuna nthawi itali kwambiri kuti afuna acheze ndi Professor Arthur Muthalika.
ndipo tinapanga msonkhano kuno zinachitika. Chomvetsa chisoni anayamba kupanga ataki kuti ena sanazibusa. Ndi mafano kumanga kalifai kuti anthu amene samene akazibusa anali madriver komanso conductor amene mwina sanavale mwabusamo, koma anasankha kufuna kunyazitsa mwambo umene ali kuno gulu khalo lopanga ataki ife anthu a Central Region. Ndi mafano ndinene kunena kuti azibusa amene angasazibusa CP tunena pano awapanga samoni kufuna kuti awachotse mipingo anali na discipline committee ambiri more than 50. Komanso ngati unama zimenezi